Ҫак профессире вӑй хуракансен чӑтӑмлӑ, яваплӑ, сывлӑх тӗлӗшӗнчен ҫирӗп пулмалла. Кирек епле лару-тӑрура та ҫухалса каймасӑр харпӑр хӑйне тытма пӗлмелле. Кирлӗ чухне ҫын пурнӑҫне те ҫӑлмалла. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсен талӑкӑн хуть те хӑш вӑхӑтӗнче те пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва хатӗр пулмалла. Полици кунне халалласа Чӑваш Енре шалти ӗҫсен министерстви ача-пӑча валли конкурс йӗркеленӗ. «Манӑн аттепе анне полицейскисем» ӳкерчӗксен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Унта 34 шӑпӑрлан хутшӑннӑ. Общество канашӗн пайташӗсем тата министерствӑра вӑй хуракансем кашни ӗҫе тимлӗ тишкернӗ. Ӳкерчӗксене тӑватӑ номинацире хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Шупашкарти 40-мӗш шкулта ӑс пухакан Игорь Меньшиков, 5-мӗш гимназире вӗренекен Вера тата Любовь Наумовасем, йӗкӗрешсем. Ҫавӑн пекех Шӑхасан шкулӗнче ӑс пухакан София Терентьева виҫӗ ӗҫе Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурса ярса панӑ. Что надо сказать? Прибыл для вручения награды. Прибыл для вручения награды. Молодец! Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗнче 21 сехетре йӗрке хуралӗнче вӑй хуракансене халалланӑ «Вызов принят» фильм тухать.